Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli as-sidqi wal wafa, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan tiada bosan-bosannya kita mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Allah yang maha pengasih, yang tiada pernah pilih kasih, Allah yang maha penyayang, yang sayangnya tidak terbilang, nikmatnya kita pakai malam dan siang, pagi dan petang, sampai kepada hari yang mulia ini. Alhamdulillah, Allah masih melimpahkan rahmatnya, mencurahkan kasih sayangnya, masih memberikan kepada kita nikmat yang tiada terhingga dan terkira, sehinggalah kita dapat hadir di rumah Allah yang mulia ini. Salawat dan salam senantiasa kita haturkan kepada junjungan alam, putra Abdullah bin Haji wa Aminah, Sayyiduna wa Habibuna wa Rasuluna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya dengan mengucapkan sepotong doa penenang jiwa yang berlafazkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan beliau berkenan memberikan syafaatnya kepada kita semua, baik di dunia maupun di alam barzakh ataupun nantinya di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi yang disampaikan oleh sahabat yang mulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang menceritakan tentang tanda-tanda, alamat apabila seseorang itu hendak Allah jadikan menjadi orang yang baik, hendak Allah jadikan menjadi orang yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Idza arada Allahu bi'abadin khairan, apabila Allah menginginkan seseorang menjadi orang yang baik, baik di hadapan Allah, baik menurut penilaian Allah, baik menurut pandangan Allah. Kita ingin menjadi orang yang terbaik, bahkan di kantor kita ingin menjadi orang yang terbaik di hadapan atasan kita. Ya, amat sangat wajar sekali. Tapi yang lebih penting, kita juga ingin menjadi orang yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada orang yang Allah inginkan menjadi orang baik, lalu apa yang Allah buat dengan orang? Maka kata Rasulullah, yang pertama, faqahahu fiddin, Allah pahamkan ia dalam urusan agama.
Allah fahamkan dia dalam urusan agamanya. Apa maksud Allah fahamkan dia dalam urusan agamanya? Apabila Allah ingin menjadikan seseorang itu paham dalam urusan agamanya, maka Allah jadikanlah cara. Macam mana seseorang bisa paham tentang agamanya? Maka Allah ringankanlah langkahnya untuk hadir di majlis-majlis ilmu. Allah mudahkan langkahnya, Allah ringankan langkahnya untuk hadir di majlis-majlis ilmu. Kalau sudah hadir di majlis-majlis ilmu, maka dia akan tahu tentang agama. Dia akan tahu siapa Tuhan yang dia sembah. Tuan-tuan, ini pertanyaan mendasar bagi kita. Siapa sebenarnya Tuhan yang kita sembah selama ini? Allah lah. Siapa lagi? Allah tu siapa? Ya Tuhan lah. Itu aja. Ini belum boleh ni. Jadi yang selama ini yang tidak tahunya dia solat untuk siapa, dia puasa untuk siapa, dia zakat untuk siapa, dia sedekah untuk siapa. Jadi dia solat, ya orang lain dia tengok solat, dia boleh bersolat. Orang lain dia tengok puasa, dia boleh berpuasa. Tapi dia tak tahu ke mana dialamatkan ibadah yang selama ini dia kerjakan. Maka kalau orang itu pergi menuntut ilmu, hadir di majlis ilmu, maka akan baiklah akidahnya. Sebab akidah ini kalau tak baik, ibadah tak akan baik. Tuan-tuan, kalau akidah rosak, maka ibadah akan menjadi rosak. Sebanyak apapun ibadah, sebanyak apapun solatnya, sebanyak apapun sedekahnya, sebanyak apapun baca Qurannya, kalau akidahnya rusak, maka semua ibadahnya akan menjadi sia-sia. Maka akidah itu akan betul bila mana hadir di majlis ilmu, bila mana pergi pengajian. Jadi jangan menganggap remeh bahawa apalah yang pengajian dia itu orang-orang dia itu aja nya, yang dikaji tentang itu aja nya, berpuluh-puluh tahun dah sudah mengaji. Ya kalau belum selesai teruskan sampai mati. Jadi kalau hadir di majlis ilmu, dia akan tahu tentang agamanya, dia akan tahu tentang tauhidnya, dia akan tahu tentang akidahnya, dia akan tahu tentang fiqihnya. Sekarang ini banyak mungkin di antara saudara-saudara kita, mereka beribadah tanpa ilmu. Ini jadi masalah. Ibadah tanpa ilmu. Fakullu amalin bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Setiap ibadah yang dikerjakan tanpa didasari dengan ilmu dapat dipastikan amalnya akan ditolak. Contoh, solat paling ringan lah, karena itu yang paling sering kita lakukan. Minimalnya 5 kali sehari semalam. Itu yang kalau wajib saja. Kalau dihitung dengan yang sunnah lagi banyak. Contoh solat. Solat, tuan-tuan, itu solat itu dibahagi rukunnya menjadi 3, menjadi 4. Rukun solat. Rukun solat ada 13. Yang 13 ini dibagi 4 lagi. Ada namanya rukun qalbi, ada namanya rukun qawli, ada namanya rukun fi'li, ada namanya rukun ma'nawi. Bagi 4 lagi. Rukun qalbi
Itulah niat. Rukun qauli, bacaan-bacaan yang wajib dalam solat. Anda ditanya, ya solat zuhur? Iyalah. Awak kan samping saya. Saya mau tanya boleh? Boleh. Tahu tak awak tadi yang solat zuhur tu, bacaan dalam solat awak tu yang mana bacaan yang wajib, yang mana bacaan yang sunnah? Itu pertanyaannya. Mana bacaan awak yang wajib? Mana bacaan yang sunnah? Entahlah, pokoknya aku baca semua. Jadi awak tak tahu. Tak ada pun dipelajari dulu kan. Bukan awak tak mempelajari, awak tak datang. Engkau yang tak datang ke majlis ilmu sebab tu awak tak tahu. Oh iyalah. Bagi orang yang tak datang, itulah jawabannya. Bagi orang yang datang, tahulah. Bacaan yang wajib dalam solatnya 5. Yang mana yang 5 tu? Takbiratul ihram. Takbiratul ihram wajib. Yang kedua, bacaan Fatihah setiap rakaat. Fatihah tu hurufnya kalau dikumpulkan 155 huruf. 155 huruf. Nanti sampai ke kantor buka Al-Quran, hitung sendiri kalau tak percaya. Apain pula kurang kerjaan hitung-hitung huruf surah Al-Fatihah kan? 155 huruf. Yang kalau 155 huruf ini kurang 1 batal solat, bertambah 1 batal solat, bertukar makhraj 1 batal solat. Baca Fatihah tak ada? Bacalah. Itu ada lagi syaratnya. Apa dia? Setiap huruf daripada huruf surah Al-Fatihah wajib didengarkan oleh telinga kita sendiri. Andai ada orang solat wajib atau solat sunnah lalu dibacanya surah Al-Fatihah, ada 1-2 huruf yang tak didengarkan oleh dirinya sendiri, tak sah solat, tak sah. Mana tahu? Mana tahu? Sebut contohnya begini. Bismillahirrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Siratal ladzina ad-dallin. Ada yang dengar, ada yang tak. Itu sudah menghilangkan huruf surah Al-Fatihah. Batal solat itu. Setiap hurufnya mesti didengarkan oleh telinga kita sendiri dan yakin kita mendengarkannya. Tuan-tuan, itu ibadah yang setiap hari kita kerjakan loh. Jadi 5 ya. Takbiratul ihram wajib, bacaan Fatihah setiap rakaat wajib, bacaan tahiyat akhir wajib, tahiyat akhir, bacaan selawat pada tahiyat akhir wajib, bacaan salam wajib. Salam selesai dulu imam 2 kali salam, baru kita salam ke kanan, baru salam ke kiri. Kalau ada orang yang tak macam tu salamnya, ubah ini. Kalau solat berjamaah, ada tak orang belum lagi imam selesai salam dia dah salam? Ada ke tak? Betul lagi? Ada tak? Jangan tuan haji ya. Mungkin salam dulu imam 2 kali, ke kanan, ke kiri, dah lengkap imam salam, baru kita mulai salam. Ini dapatnya di mana? Ini tak dapat di kedai kopi. Dapat di mana? Majlis ilmu inilah. Yang selama ini berpuluh-puluh tahun dia solat, imam baru mulai salam, lalu kemudian dah mulai salam, Assalamualaikum, baru Assalamualaikum imam ni, dia pun dilanggar dia pula imam tu. Imam baru Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum, duluan dia salam daripada imam. Ada tak orang macam tu?
Ada? Yang mana wong? Kira-kira begitu kan? Simple kan? Sepele kan? Padahal itu setiap hari kita kerjakan. Kita yang suka berjamaah ini, ya kalau dikoreksi sebenarnya banyak sekali. Kalau begitu, kalau ada orang masbuk, ada orang terlambat kan? Orang terlambat pun, orang masbuk pun, selesai dulu imam 2 kali salam ke kanan dan ke kiri, baru dia. Selama ini macam tu tak? Imam sikit as, baru as lagi. Katakan ya Allah. Ini sepele tuan-tuan, kecil nampak bang tu. Tapi ada aturan. Nah, itu makanya kembali kepada tadi, kalau seseorang itu Allah inginkan menjadi baik, dibuatkan Allah ringan langkahnya ke majelis ilmu, sehingga dia tahu siapa Tuhan yang disembahnya, sehingga dia tahu cara menyembah Tuhannya, sehingga dia tahu berhias di hadapan Tuhannya. Akhlaklah, dia berakhlak di hadapan Allah. Yang berakhlak itu contohnya macam ni. Kalau Allah memanggil, cepat dia datang, lebih cepat daripada dipanggil atasan. Itu orang berakhlak itu. Ini tidak, kalau bupati yang manggil pelari 120 km per jam. Begitu Allah yang panggil, kejap lagi lah, selesailah dulu ini, nanti aja. Ini orang tak berakhlak ini. Berakhlak kepada atasannya, tapi tak berakhlak kepada Allah. Ada tak ini dalam diri kita? Kalau ada, inilah yang disebut dengan berhias di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Berakhlak kepada Allah. Kira-kira begitu. Satu. Yang kedua, bila seseorang itu Allah inginkan menjadi baik, wa zahadahu fid dunya. Allah jadikan hatinya, orangnya zuhud dalam urusan dunianya. Zuhud. Kalau disebut kata zuhud, jangan pula terbayang berarti orang tu miskin, pakaiannya lusuh, kumuh, tak pernah bergosok, rambut acak-acakan, lalu kemudian tak pernah pakai parfum. Tidak. Zuhud itu, kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, melepaskan dunia daripada hatinya, lalu kemudian sekalipun ada di dalam genggamannya. Zuhud itu bukanlah meninggalkan dunia lalu kemudian sementara masih ada di dalam hatinya, melepaskan dunia sementara masih ada di dalam hatinya. Bukan begitu zuhud itu. Jadi zuhud macam mana? Melepaskan dunia daripada hatinya sekalipun ada di dalam genggamannya. Jadi orang kaya boleh zuhud, pejabat tinggi boleh zuhud. Itu tengok di grup aja. As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasan, itu di Mekah beliau punya rumah, beliau punya mobil, pernah mobil yang dimilikinya 2 saja diproduksi di dunia ini. Ulama besar, siapa yang tak tahu dengan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki? Mobil yang dia pakai 2 saja diproduksi di dunia ini. Satu untuk Ratu Inggris, satu untuk beliau. Beliau ulama besar, yang zuhud, tapi mobilnya mobil termahal termasuk di dunia. Jadi jangan kata orang kaya tak boleh zuhud, pejabat tak boleh zuhud. Apa itu zuhud tadi? Zuhud itu bukanlah meninggalkan dunia sementara masih tinggal di dalam hatinya, namun zuhud itu adalah melepaskan dunia daripada hatinya sekalipun masih ada di dalam genggamannya. Itulah zuhud, kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Jadi kalau disingkat supaya singkat, Allah jadikan orang itu zuhud dalam urusan dunianya. Maksudnya Allah jadikan orang itu mampu untuk mendahulukan akhirat daripada dunianya. Kira-kira begitu singkatnya. Kalau mampu dia mendahulukan akhirat daripada dunia, zuhudlah. 2, yang terakhir, yang ketiga.
Bila mana orang hendak, Allah hendak menjadikan seseorang itu menjadi orang yang baik, maka wabassarahu uyubahu, Allah perlihatkan kepadanya aibnya. Allah perlihatkan kepadanya aib, kekurangannya. Tadi semua yang duduk ni, tengoklah, macam rapi aja pakaian tu, gosok lancip pula. Orang baru digosok, lancip. Tapi di balik pakaian kita ni ada aib, ada kekurangan, ada kejelekan yang kita tidak ingin diketahui orang lain. Semua kita sama, siapapun orangnya, pasti kejelekannya tidak ingin diketahui orang lain. Itulah aib itu. Kalau ada orang yang hendak diinginkan Allah menjadi baik, disadarkan Allah akan aib. Fulan, awak tu mata tak terjaga, jagalah. Yang selama ini yang merusak amal saya, mataku inilah tak kujaga, asal keluar itu celalatan menengok ke kanan ke kiri. Yang selama ini aib bagi saya, lidahku ini tak bisa kujaga, kalau berbicara selalu berdosa. Ini aib. Jadi sadar dia tentang aib dan kekurangannya. Yang selama ini mungkin kalau aib orang lain dia tahu kan, oh kalau kekurangan orang lain luar biasa, tapi kalau dirinya sendiri tak tahu dia apa kekurangannya. Tengok tak apa, alah fulan kenapa baca Quran pun tak pandai, orang dia pun tak pandai, tapi ngatain orang luar biasa. Itu kalau kata pepatah, semut di seberang lautan dia bisa lihat, tapi gajah di depan mata dia tak nampak. Apa artinya? Aib orang lain dia paling tahu, aib diri sendiri dia tak sadar. Maka kata Rasulullah, tuba liman syaghalahu aibu, beruntunglah orang yang menyibukkan diri dengan mencari aib dan kesalahan dirinya sendiri, sehingga tidak ada waktu untuk mencari aib dan kesalahan orang lain. Jadi tak payahlah kalau ada kesalahan orang lain, ngapain mesti kita urus. Orang memang kekurangan dia ada, apalagi kekurangan kita. Mengurus diri kita sendiri pun belum lagi sanggup kita, nak mengurus orang lain. Ini ternyata betul. Yang betul itu macam mana? Sibukkan dirimu mencari aib dan kekuranganmu, sehingga tak ada waktu untuk mencari aib dan kesalahan orang lain. Inilah yang betul. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah, saja barangkali yang dapat saya sampaikan, tanda-tanda orang yang Allah inginkan menjadi baik. Supaya diingat, saya ulangi kembali. Yang pertama, Allah pahamkan dia dalam urusan agamanya, maknanya Allah ringankan langkahnya ke majlis-majlis ilmu, sehingga dia tahu bagus akidahnya, bagus fikihnya, bagus akhlaknya. Yang kedua, Allah mudahkan dia mempunyai kemampuan untuk mendahulukan akhirat daripada dunia. Yang ketiga, lalu kemudian Allah nampakkan kepadanya, Allah perlihatkan kepadanya aib kekurangannya, sehingga dia pun akan memperbaiki dirinya. Yang tiga inilah tanda-tanda orang yang diinginkan Allah menjadi baik. Mudah-mudahan ini ada pada diri kita semua. Mari kita tutup dengan doa kafaratul majalis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.